Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Ӟечлыко но кышкыттэмлыко сюресъёс» программая Можга карын вань 18 объектъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Бадӟым лэсьтӥськон мынэ Сюмси ёросын, отысь тямыс гуртъёсын чагыр эстӥськон кыско, огъя 100 иськем гумыос. Кун симфони оркестр улсын быдэстэм 18 академ гуръёс диске огазеямын, туннэ соин тодматскон ортчиз. Нырысетӥ шуркынмонлы «Ӟечлыко но кышкыттэмлыко сюресъёс» программая быдэсъяськись ужъёс элькунамы йылпумъяськыны кулэ. Туэ тупатъямын 87 объектъёс, нош со 140 иськем сюресъёс. Можга кар нырысетӥез луиз, кытын вань 18 объектъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Можга карысь Наговицын нимо ульчаысь одӥг иськем сюресэз выльдӥзы. Ваньмаз сямен татын ик: асфальтлэсь вылӥ люкетсэ басьтӥзы, ӵошкатӥзы, собере гинэ выль асфальтэн шобыртӥзы. Быдэстэм ужъёсты нимысьтыз ӧри эскере. Отчы пыро элькун но ёрос кивалтӥсьёс, общественникъёс. Туэ элькунамы тужгес но трос сюресъёс тупатъямын. Вуоно арлы но ужпумъёс пуктэмын ини: 1,5 миллиард манетлэсь трос уксё чакламын шаерысьтымы сюресъёсты выльдыны. Бадӟым лэсьтӥськон мынэ Сюмси ёросын но, тямыс гуртъёсын чагыр эстӥськон кыско. Со огъя 100 иськем гумыос. Элькунысьтымы ёросъёсъя со тужгес но бадӟымез лыдпус. Светлана Добрякова азьланьтоз. Мытэм ужъёслы паймемын арлыдоос. Таӵезэ но адӟод на вылэм, шуэ Балма гуртын улӥсь Александра Веслова. Свет ӧй вал, лампаен пукимы. Свет кылдӥз, шумпотӥмы. Собере радио кылдӥз, тоже шумпотӥмы, школае ветлыкумы. Табере опять газ луоз, коркась потатэк шунтыса улом ай, шунтӥськыса. Мар шуод, арлыдоослы зэм но пуэм вырыны секыт йӧтэ ини. Асьсэос дасяны уг быгато, пилилэмзэ басьтоно луо. Пуэн секыт туж улыны, тоже дуно. И помогать тоже надо нам тоже дровами. Шумпотӥськом туж газ луоз шуса. Медам кулы ай, мед возьмам газэз. Чагыр эстӥськон кыскыны чаклам ёросысь гуртъёс пӧлысь Балма тужгес но пичиез луэ. Татын 33 юртъёс. Газ гумы 3,5 иськеме кыстӥське. Нош татысь ужъёс Кильмезь черкогуртэ выжозы. Отын ини 50 иськем гумыос кысконо. Вераны кулэ, ужъёс лизинг программая радъясько. Программа лизинга в том, что мы являемся сами заказчиками, сами генподрядчиками, строим газопроводы за свой счёт и потом уже передаём их республике и получаем за эту работу в течение 3 лет уже денежные средства. В данный момент по этой программе на территории Сюмсинского района строятся газораспределительные сети в восьми населённых пунктах. Нош со ог 100 иськем гумыос. Подрядчиклэн верамезъя, ар пумозь чагыр эстӥськон гуртъёсы вуоз. Но ваньмыз улӥсьёс коркаязы пыртыны дась луэмзэс ӧз вералэ на, ваньмыз уксё бордысь потэ. Чакламъёсъя, котькуд коркась 100 сюрс манет пала коньдон кулэ луоз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын 88 выль фельдшер-акушер пунктъёс пуктозы. Лэсьтӥськон «Тазалыкез утён» йӧскалык проект улсын чакламын. Куд-ог интыосын ужъёс мытэмын ини. Алнаш ёросын та дыре ньыль ФАП пуктон бордын тыршо. Соос шуркынмонлэн шораз вуыны кулэ, но уж кӧня ке ӝегаса мынэ. ФАПъёс пуктӥсько Удмурт Гондырево, Старый Утчан и Юмья. Соос вуыны кулэ середина ноября. Ми одӥг юмьинский ФАПын уверены, что со вуоз середине ноября. Мукетъёсыз мар ке но лябгес ужало строительёс. А ньыль ФАП, кудъёсыз должны сдаться до 31 декабря, пока кутскемын ӧвӧл ай. Ижкарысь кар транспортын ветлон дун 1-тӥ шуркынмонысен йылыны быгатоз. Со сярысь ивортӥзы сюрес возёсъя но транспортъя элькун министерствоын. Озьы одӥг пол транспортын мынон понна картаен 23 манет тыроно луоз, уксёен 25 манет. Таиз дун 20 манет вить ар ӵоже возиськиз. Соин валче транспортъя предприятиос ыштонъёсын ужало. Энергоресурсы поднялись от 52 до 30 процентов. 5 лет мы старались и ждали, держали эту ситуацию в руках. Но нет сегодня возможности уже удерживать. Завтра может получиться так, что просто люди захотели бы и в два раза больше заплатить, но некому будет, потому что транспорт умрёт. Выль транспортэт вуэм уксёез ИжГЭТын ужасьёсты возьыны но 3,5 иськем трамвай сюресъёсты тупатыны кутозы. Нош ИПОПАТын 100 выль автобусъёс басьтыны, тырмисьтэм кондукторъёсты но водительёсты кутыны чаклало. Омыр транспортъя федерал агентстволэн тӧроез, со ик Россиысь транспортъя министрлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Нерадько но элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов Сарапулысь авиация удысэн герӟаськем кык предприятиосы вуылӥзы. Со электрогенераторной завод но электротӥрлык поттонъя конструкторской бюро. Куноослы возьматӥзы Россия авиациын кутӥськись приборъёсты. Со сяна возьматэмын вал предприятиосын поттэм муз вылтӥ ветлӥсь техника. Соосты уже кутыны луэ аэродромъёсын. Александр Нерадько верамъя, та пумиськон валче ужан кусыпъёсты азьланьтыны юрттоз. Укатаек кунгож сьӧрысь Россие вуись арбериосты воштон ласянь. Москваысь делегаци бортпроводницаослэн радазы пыртон ужрадэ но вуылӥз. Со Ижкарысь 91 номеро школаын ортчиз. Отысь 15 нылъёс али стюардессалы дышетско. Ижкарысь 91 номеро школаын бортпроводницалы дышетонъя кык аръем курсъёс туэ кутскизы. Кичӧлтӥсь егит лётчикъёслэн центрзы. Нылъёс отын ик тодон-валанъёс люкало. Валтӥсь тодметъёс: аэродинамика, англи кыл, этика но эстетика. Укмысэтӥ классэз йылпумъякузы, та нылъёс сертификат басьтозы. Туэ 91 номеро школалы Надежда Курченколэсь нимзэ сётӥзы. Тодады вайто, со бортпроводница вал. 1970-тӥ арын лобись самолётэз террористъёс талазы. Соослы пумитъяськыкуз Курченкоез ыбизы. Егит лётчикъёслэн школаязы ужа бырем стюардессалы сӥзем музей но. Элькун кивалтӥсьёслэн чакламзыя, та вакытэ школаосты дистанция амалэ поттонлэн кулэлыкез ӧвӧл. Али карантин шаерысь куать дышетсконниосын юнматэмын, куинез лек вирус инфекци вӧлмемен, со мындаез ик коронавирус шараяськемен. Ужлы дышетӥсь шоръёзо ужъюртъёс пӧлысь быдэсак ворсамын Сарапулысь колледж. Вылӥ дышетсконниос огсыр ужало. Глазкар пединститутысь кыкетӥ но куинетӥ курсъёсысь студентъёс нырысетӥ шуркынмонысен очной амалэ потозы ини. Пусйыны кулэ, элькунысь дышетсконниос дистанция амалэн ужано луизы туэ тулыс. Отын шуг-секытэз мон понна ӧй вал. Малы ке шуоно, мон сыӵе амалэн азьло но Финляндие, Венгрие вуылыкум, татысь асьме студентъёсын озьы мон ужай вал ни. Соин мон понна со нокыӵе шуг-секыт ӧз кылдыты. Но нимысьтыз кышкытлык кылдэ дышетон удыс понна, малы ке шуоно, адями адямиен синмаз учкыса матысь контакт уг ни луы. Кун симфония оркестр улсын быдэстэм 14 академ гуръёс диске огазеямын. Сое Удмурт кун филармония дасяз. Туннэ соин тодматскон ортчиз. Дискысь крезьгуръёсты кылзӥз ини Вероника Ваулина. Удмуртиысь симфония оркестр улсын дано удмурт композиторлэн Герман Корепановлэн валторналы арез чузъяське. Чапак та но мукет композициосыз шедизы академик крезьгуръя выль диске. Оглом 14 трекъёс пыртэмын. Пӧлазы удмурт гимнлэн авторезлэн Александр Корепановлэн «Соловей и роза» балетысьтыз бадӟым вальсэз но. Озьы ик Юрий Толкачлэн но Евгения Копысовалэн крезьгуръёссы. Чапак вань та ужъёс Удмурт кун филармонилэн кылем арын возьматэм концертъёсазы шудэмын. Абонементэз вань шудӥм, ваньзэ шудӥм, чузъяськиз асьме заламы, и июль-августэ ми кутским гожтыны шудэм произведениосыз, но азьланяз ми, конечно же, тыршомы гожтыны выль композиторъёсыз, выль крезьгуръёсыз и помечтаем, выль нимъёс но потозы тани та ужрад бере. Удмуртиысь композиторъёслэн дисказы чузъяськись крезьгуръёсты быдэстӥз элькунысь симфония оркестр. Азьвыл удмурт крезьгуръёслэн куараоссы пластинаосы кылемын ке но, зэмос ӧнерлыко академи диск нырысьсэ. Союз композиторов Удмуртии, соослэн вань асьсэлэн поттэм дисксы, даже не кык диск, вань «Антология удмуртской музыки» нимаське. Отын кык диск, но отчы пыртэмын пӧртэм концертъёсысь сыӵе огшоры записьёс. Видеозапись, аудиозапись, соос ӧвӧл профессионально лэсьтэмын. Вот, соин соос сыӵе, кудъёсыз умойгес, кудъёсыз туж умой ӧвӧл. Вот, а таиз тани диск нырысетӥ сыӵе профессионально гожтэм диск. Диск элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы шуыса поттэмын. Тиражез бадӟым ӧвӧл, 300 экземпляр. Но сое одно ик йылэтозы, оскытӥз филармонилэн кивалтӥсез. Дискъёс элькунысь искусствоосъя школаосы келямын луозы. Сыӵе малпан кемалась вал, и мылкыд вал. И вот куке диск вуиз кылзӥсь доры, мон нырысь ик шумпотӥ, кыктэтӥзэ мон валасько, что та ужез азьланьтыны кулэ шуыса, малы ке шуоно, отын Геннадий Михайлович Корепанов, Нижнекамский сюремын на вал, трос-трос крезьгурчиос сюремын на вал, кудъёсыз ке данъязы, данъяло, азьланяз но данъялозы ай асьмемыз, Удмуртиез. Мукет композиторъёслэн ужъёсынызы гожтэм выль диск вуоно арлэн кутсконаз потоз. Та уж Удмуртиысь крезьгурчиослы школа но усьтыны инъет луоз. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмурт йӧскалык театр финн-угор калыкъёслэн театръёслэн «Маятул» фестивальысьтызы дипломен бертӥз. Ужрад Йошкар-Олаын ортчиз, артистъёсмы Пор шаере пуны спектакльзэс нуллӥзы. Туж шуныт пумитазы учкисьёс, тау бадӟым карем потэ соослы. Фестивальзы туж умой радъямын вал, соиз туж кельшиз. Таӵе шуныт пумитамзы понна, ну, йыбырттӥсько, можно шуыны. Бертӥмы дипломен, соизлы тоже шумпотӥськом. Сергей Антоновлэн пуны спектаклез «Надежда» номинациын пусъемын. Вераны кулэ, Удмурт йӧскалык театрлэн сцена вылаз солэн премьераез куинь ар талэсь азьло ортчиз. Учкисьёс сое выльысь но выльысь ӟырдыт кичабонъёсын пумитало. Нош Алнаш ёросын «Пукрол гуръёс» нимо ёрос куспо фестиваль-вожвылъяськон усьтӥськиз. Сӥземын со православной культураен тодматсконлы но сое азинтонлы. Ужрад туэ витетӥзэ ортче, нош туэ онлайн амалэн. Соос асьсэос быгато гожтыны доразы видео кык кырӟанэн, одӥгез кырӟан православиелы ке сӥземын, нош кыкетӥез народный кырӟан. Соос, кызьы шуод-а, мар-а, вашкалазэ но и туалазэ но уз вунэтэ, тодозы. Ӵем татын соос трос тодо мукет калыкъёслэсь культуразэ, тодматско. Инмаре, бадӟым Инмаре. Фестивале пыриськисьёс пӧлын Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртысь «Инвожо» ансамбль. Соос гуртысьтызы Инмарлы вазиськон гурез быдэсто. Шаерысьтымы фольклор коллективъёс адӟытонъёссэс вотэсэ интыяло ини. Нырысьсэ «Пукрол гуръёс» ужрад 2016-тӥ арын ортчиз. Соку отчы пыриськизы вить-куать коллективъёс. Нош кылем арын мылкыд карисьёс йылӥзы, 22 ансамбльёс быгатонлыксэс возьматӥзы. Вуоно арын ужрадэз калык куспо инлыкен ортчытыны чаклало ини. Вуоно арын 31-тӥ толсур шутэтскон нунал луоз. Со сярысь пуктэт юнматӥз Россия кивалтэт. Нош туэ котьку сямен Выль ар уй азьын ужалом на. Оглом 2021-тӥ арын Россиын кузь шутэтскон нуналъёс сизьым луозы: 1-тӥысен 10-тӥ толшорозь, 21-тӥысен 23-тӥ тулыспалозь, собере 6-тӥысен 8-тӥ южтолэзёзь, куартолэзе кык пол вис карыса шутэтском: 1-тӥысен 3-тӥозь но 8-тӥысен 10-тӥозь. Озьы ик гужем 12-тӥысен 14-тӥ инвожое. Нош кыӵе куазь луоз матысь шутэтскон нуналъёсы? Сое эскерисьёслэн чакламзыя, шаерамы шуак кезьыт кариськоз. Сое шӧдыны быгатом ини кӧснуналэ потон уе. Термометръёслэн пусъёссы 15 градус шунытысь 1 градус шунытозь лэзиськозы. Шутэтскон нуналъёсы куазь нырысетӥ лымы но ваёз, элькунамы сульпаськоз, кот лымы усёз. Вуоно ужан арняез озьы ик кезьыт куазь мытоз. Соин ӵош ӝыны толэзь ӵоже куазь эсэплэсь шунытгес возиськиз. Кулэезлэсь со 3 градуслы вылӥын вал, 3 процентлы ӧжытгес зор-кот но усиз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.